Vo guardait il Minisguard, es ün Armon ed es giavüsch ün bun di, bun on. Ed ün bun on dess el propcha dvantar il 2015. Il Minisguard ha decis da proclamar quist on sco l'on dal humor, l'on dal rier. Previs vaina da rier mincha di da l'on nouv. Eir hoz. Sco el quia. Vos genituors s'algordan sgürischem amo da quel Scacciapensieri. Quel era il signet per l'emissiun da films animats illa televisiun. Rier da crappar, o giust il contrari dischan chi seja, rier vess d'esser veramaing san, però sur da quai ün pign plü tard. Justina, tü est bler massa dura. Segir. Va bien. E che es qui tu cuntar? Mia davosa preda. Na, na, na. In requisito da meu davos program da d'affons, ti vesas. Mintga gada. Mintga gada che prenda lelo da mia chista es el rots miu alp. Sche ch'ils affons gidan a mi d'anflar il secund toc a far il tgau. Lu datti nuot auter che pinar, sch'ins vul far zatgei ordlunder ed jeu pina lu cun buna fei, tut che ri. Lei sura, ha? Precis. Ed jeu sco sche sun volvel. Haha. Oh. Ti vesas. Senza agid dils affons va nuot. Gl'emprem seglia sin peis, vegn vi, volva tutta. Haha. L'uolp funcziuna. Aschia che Gronna Pin sa rir meins sur dil vitg dalla Celestina sco sur dil sur dalla scortezza degl affon. Io sun stat svessa pro'ls uffants a vera sur da che ch'es pon rier. Sur da che poust tü rier? Sur da che poust tü rier? Ja, ja leger, cun els è leger. Ja, saver. Per part ans rei er sur dis oters scu chi reien e per reien er fich legher ed alura sto eir entscheiver a reir. Sur da schgnoccas. Sch'ins po ant scola vereir, allora dei scola spereir, allora rei il pi fitg, allora il pi legher. Cu che mi sora dat a balla e schi da ballapè. Ella dat adegna giu mez cu ch'ella dat a balla. Ella tira la balla, aber ella va adegna se la balla e croda. Cu chi capeta enzatge, also chi aber nicht chi sa fa mal, jes mein legher, also ja. Un witz oder sì enzatge. Vess ün witz per me? Na. Cu chi mi sora croda per exempel giu da s-chela ed ella reisiva ed er cu ch'ella fa tschutsch. Sur da tscherts films oder uschè, ja, tscherts comichers da quei, ja. Ja, sur da videos chi èn aint igl internet ni da quei. Cura chi la mia collega rei. Ja. Ed allura sta sa unbedingt reir. Ja, sur da schgnoccas da comediants ed ja. Sco impromiss al cumenzamaint, vos algordait mo Celestina quella culla uolp. Ossa tornaina darcheu pro ella. Ella, ella es propcha üna chatschadra. Rier saja san. Almain quai dischan pajats o artistas sco Justina. Eir schi s'ha da rier da mourir o rier da crappar. Perquai vaina dumandà ün meidi scha rier saja propcha uschè san sco cha blers dischan. Jürg Kesselring ei schefmiedi alla clinica Valens, el ei neurolog, tracta pia tut quei ch'ha da far cul tschurvi dal carstgaun. El ha schon fatg ina massa retschercas e referats en connex cul rir. El ei quasi il docter humor en Svizra. El sa co e pertgei ch'ils carstgauns rian. Ein Grund, warum eben auch im ganzen Tierreich nur wir Menschen können lachen können, weil unser Hirn so organisiert ist, dass wir den Luftstrom können staccato-mässig, würde man in der Musik sagen, unterbrechen. Und darum lachen wir Männer, oder? Und Frauen. Es ist staccato und es geht immer decrescendo. Sie lachen nie crescendo. Und wir Erwachsenen lachen praktisch nur beim Ausschnaufen. Also wenn sie uns ganz verjagt vor Lachen, können wir beim Einschnaufen fast auch einmal ein bisschen lachen. Aber bei den Kindern ist das noch häufig. Man hat ja manchmal fast Angst, sie versticken fast, weil sie so giggeln müssen. Rir ei saun, mo rir fa era ch'ins sa buca seconcentrar pli schi bein, di il miedi Jürg Kesselring. Also herzhaftes Lachen kann man nicht Leistung erbringen, die Konzentration erfordert. Aber ich finde eben das Abwechseln so gut, dass man eben kann sich gönnen, sich zu entspannen und dann wieder sich anzuspannen. Das ist wahrscheinlich eben das Gesunde. Und darum sagt man, Lachen sei gesund, völlig zu Recht. Rir ha aunc in'autra atgnadad. Rir sepeglia. Das kennt jede Schulklasse, wenn die Mädchen hinten giggeln, tun sie, die Buben auch, tun sie natürlich nachher das weitergeben. Es ist sogar eine Epidemie beschrieben, 1962 in Tansania, wo man hat müssen Schulen schliessen, weil die Kinder nur noch giggelt haben. Über Monate, immer wieder. Wenn sie in die Schule gekommen sind, haben sie so gelacht, man hat nicht können Schule gehen. Und es ist ansteckend. Aber es geht nicht immer. Aber wenn man in einer fröhlichen Gesellschaft ist, wo viel gelacht ist, kann man sich fast nicht entziehen. Das ist auch schön, weil dann ist man eben aufgehoben. Rir seigi saun e quei buc mo per persunas saunas. Rir fa era che pazients vegnan pli spert puspei sauns. Sche la Johanna sto rir, lu muenta ella gie siat musclas en fatscha ed otgonta egl entir tgierp. La muscla principala en quei process ei il peletg, quei ei quella gronda muscla che controllescha il treflad. Cu la Johanna ri, vibrescha ella quei peletg e fa aschia ina massascha d'ina massa organs el venter. Ils cantins dalla Johanna vegnan mess en moviment, quels fan lu il ha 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 ni hi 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 ch'ins enconuscha. Il medem mument vegnan las musclas dallas combas, dalla scufla ed il venter fleivlas. Perquei schein nus mintgaton è, jeu hai bunamein fatg las caultschas dal rir. Mo cu la Johanna ri activescha ella siu sistem d'immunitad, quei vul dir, siu tgierp producescha ina massa cellas che cumbattan virus e bacterias che fan vegnir ella malsauna. Cu ella ri producescha il tgierp dalla Johanna era hormons che fan che sia comba rutta fa buc schi mal pli e ch'ella sesenta pli cuntenta. Avant vaina vis ed udì perche cha uffants rian. Creschüts d'eiran eir ün jada uffants. Sur da che rian però quels uffants chi sun uossa creschüts? Sur da che po el rier il plü fich? Ah, minchatant sur da mamez. Ah, bella duman bod. No, ple fadeia. Ah, jo, jo, Ja, chi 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 vegn d'accord. Ah, so den bun Witz. Cugnuoschess el ün bun viz per mai? Ah, das ist im Moment ben, eh? Ma recre dat igl adegna puspè pusseivladads. Aber uss enta la mia vegliadetgna vai da recre quantas giadas vain pigli chosas seriusas enta la veta chi eran banalas. Ei dovra fitg bler humor, bagn, per per pudair rir sur da sasez er chi alò, ch'ins appella betg sasez mengia serius, perché chi schi vul enten ün sistem pi grond, dischans gal gist üna moschigna. Però el ria schon suvens. He, he, io so, io sun cuntaint. Oder? Che va da far? Cu c'è già pensionò, sì. Ah? Bun rir. Eh, bun rir. Recre sang, also recre franc pisant che bargicr. Quel è mecta franc chi l'è uscheia. L'on 2015, nos on dal humor, nos on dal rier. Provain mincha di da rier ün pin. Er tü, Justina, hast ris hoz fingià üna jada o? Un cretschon, un cretschon, bebe. Ina duas gadas segir schon. Ein rir nia pels uffants. Rir nia. Sin commando. Ok. Più bain. Ok, aber lu gida, mo sti gidas. I vo stat bain, i fat ün bel on. Oh, üna bella eivna, ha?